Periksa dulu. Dasinya masih ada atau enggak? Woi. Woi. Cakep sekali. Oke, itu berarti. Apaan ya, kok? Oke. Oke tuh. Kalah sama Jokowi, Jokowi aja kemana, boy? Oke tuh. Oh, berarti lu kembarannya Jokowi ya? Tuh, mananya? Kurang kencang. Awas. Ah, matanya picak itu. Ya lah, jengkelnya ada yang dikit, ada yang dikit gimana? Berisik. Jangan dikit. Woi. Jajar sama tangan yang Sejajar daun kelor. Jajar sama yang tangan lu yang naik gitu. Lumayan lah buat pemula, ya kan? Lumayan daripada saya sampai ya. Lumayan buat pemula. Lu Bim. Mau lu. Belum mah tangan lu. Lagi. Ya. Ya, megangnya aja gitu. Sama Pipi, pipi. ini masih panjang nih. Dayanya kurang, pendek lagi. Nah, berasa kan di sini. Derp, derpity derp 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 derp. Woi. Lumayan. Emang tumor. Gila lu udah tahu tuh, buset. 7, lumayan berarti. 8. Ardi. Kurang. Apakah me dapat angka 10? Ya. Kemana itu? Ini kemana nih tuh? Kebanyakan gaya. Wah, noob, noob, noob. Noob. Tangan gua begeter. Taruh mana, Bapak? Ayo, berapakah nilai yang akan diberikan Adam? 3, 2, 1. Ah, apaan? Bocah, ngapain ya? Bocah-bocah ngapain? Gitu. Ah. Ah. Gimana sih? Ulang, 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 ayo. Makanya lu gini jangan nih. Tuh. Wadidaw. Di sini nih. Ini Percobaan pertama gagal, apa kedua? Tarik lagi terus. Mendapatkan nomor berapa ini? Are you not recording? Are you recording, Pretty Sure? Oh my god! Ready. Cakep banget, emang. Emang. I am the one, the way your son don't need a gun to get respect up on the street. Iya benar, iya. Robin Hood. Yo, iya. Gila. Kemana itu? Kemana? Tangan gua. Ayo Ricky. Ricky. Berapakah nilai yang didapatkan Ricky? I believe I can. Wah. Aduh, Riki. Masih nempel. Dia nggak lepas. Kayak gua Masih juga. nempel. Kayak gua juga. Kayak gua juga. Dua-duanya lepas. Tembak begitu doang gimana nembak cewek? Ya. Lu lepasin dari Makanya jangan ditekep jalurnya. Jalur tekep. Kurang lu tarik juga, Ling, kurang tarik. Cengar. Sama kayak main biliar. Tarik lagi sampai ini. Parah nih Adam 8 loh. Lagi serius, lagi serius. Oh, ronde 2 ya, ronde 2. Ayo. Eh, yang kalah ngapain nih? Yang kalah ngapain nih? Eh gua nggak bisa, gua nggak Enggak, bisa bodo amat, bodo amat. Futsal futsal, push up. Gua 7 untung. Dikit lagi tapi tidak nuncep. Iya. Oh. Oh. WST belum WST, WST. WST. Kok bisa? PS. Ayo percobaan kedua ayo. Tadi kagak nancep. Alan habis nih Alan, habis nih Alan, habis Alan mulai. Nggak mau tahu. Ayo. Woi, palone-lone itu dituncep. Gagal lagi, gagal lagi. Ayo bule. Lu keker lah. LOL. Harus patah. Ini lepas kan ya? Eh kok bengkok sih? Harus patah, harus patah. Tali-tali itu kok bengkok? Lu begini nih. Kayak gua juga nggak bisa. Dari sini. Nah, Nggak kayak bisa. apaan dah? Susah juga ya. Kurang kenceng tariknya. Nggak bakal nembus. Ya pasti lu tahu yang itu bodoh. Oh, lepas juga tuh. Ya. Wah, kagak dilepas gimana mau nuncap? Eh, nggak pinjit dong, nggak pinjit. Ya, masih ke atas. Wah, lama sekali, Bung. Lagi lepas dah. Salah. Nah, tinggal buka trak. Merah tangan gua suwe. Ngomongnya suwe. Udah kelar semua sambutnya. Belum. Tarik kurang kencang. Kayak kurang kenceng tuh masih panjang. Wah. Wah. Apa ya, apa ya? Derp, derpity derp derp derp. Ayo percobaan kedua. Derp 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 derpity derp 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 derp. Enggak kuat aja nahan gue sakit. Paling gampang gini. Jangan lagi. A few moments later. Dekat dulu, dekat air lo bilang lah. Lalu lepas. Wah, bego, bego. Lepas langsung lepas. Gentar gitu. Langsung lepas. Gentar. Kenapa sih? Gentar. Lu tarik lagi. Tangannya tangannya langsung lepas aja. Gerak, gerak. Langsung lepas aja jangan ditahan-tahan lagi. Iya anjir. Tahan kanan. Lepasin semua. Goblok, goblok. Gua aja lah gua kalau perang. Eh tapi kita ngeliat film-film yang kayaknya begini-begini doang ya. Ngeker anjir. Nah, terus, terus, tarik terus. Nah, tuh cakep tuh. Lepas Jel. 2 hours later. Iya udah lepas. Kasih longgaran, kasih longgaran. Kasih space. Kasih space. Kasih space. Bareng, lepasnya bareng. Tolong, tolong. Ah. Udah dekat. Ulang. Itu belum. 7 tolol. Belum. Satu ya satu. Udah dapat satu. Udah tahu. Udah dibilang lepas semua, tahu semua. Udah tahu. Nah, situ an dieman. Gua kalau ada target orang lebih semangat tuh. Ayo berapakah ini? Oh, Ya! Lebih parah. Do it! Just do it! Lebih parah ini lu, jauh banget. Jangan.